Kardom don malitum non bangke langching lu eta jatat pen non aku hadak palidon tu populo arong ker kar kia long sekian episode bang non pen si pangceng pode ha don malitum non kedam populo jo nilitum ajar potum pen la pen nili ong bang thom jo non nilitum kedam ikje lapu ke kurusar tum kedua line lo de ha don malitum lapu nilip polo lapen lapu bangen nilip pisar lo jo lapuan bangke don rapun side lo jo don malitum ni ik tum bangke jo wo phegang thien kang than lok lo jo don malitum lapu ke phaoga phegang thien tunik bom lo jo don malitum pen ke dake bi okhan tunik bom lo bon jo non jo lapu me hai bangke phak okhan kitun lok lo jo don malitum selet le pik pik jo lapu me hai tumang ke jo ok ahan hai kitun lok lo jo don malitum non bangke han hai uita me menik lab lo jo don malitum lapu jirpo bangke mera mix ahan hai ke thak lok lo jo barting long don malitum lapu bange phak okhan non si thak bom lang okhan da mera mix han da me non si thak ek bom lang jo don malitum jirpotum yo ekdom jirpotum selat le pik pik jo don malitum arleng da wang lap lo jo don malitum non bangke ingni lap lo ingni prong prang lo jo non malom so philote apheng thin ke bak ek populo jo don malitum don malitum jo non nilitum em no an ke nam ji phansi non nilitum damik bom lo jo lapu jirput pen jo on damik bom lo an ke nam ji phansi non ki pare go yo nilitum dak rong Southampton nang le lo jo non nilitum dak rong Southampton an ke pon ik populo nilitum aru sotum ta choik da prang bo bon jo don malitum non ke nilitum dak rong Southampton nang le etlo jo lasi non nilitum dak pensi padak red long an chui phan an koni padak pensi nilitum dak sidulo non ke Dolobo. Happy Ronker. Happy Ronker. jo don malitum an ketha pon lok lo red long e poni phandak rong Southampton jo aru sotum ta jo an ke choi phansi ready bom lo don malitum jo lapu ge nilipisar lo jo ane ba pani aru sotum da non malom so philote ani chobo pulo jo don malitum non pene bom lo ala dis hai ronik bom lo jo okor jang tum dis hai ron lap lap lo la sinon alom so philote ani chobo pulo bon aru sotum na thuta jo don malitum
Romeo dan korjang tum selele pik yo don mali tumyo. Korjang tum diskiron lok lo jo don mali tum non ronik bom lo jo lapu ni tum ta jo. Lapu tipi tum da wangi bom lo jo don mali tum. Happy ronger. Nona bangke diskiron da me chitang sarlo jo don mali tum lapuar lo sutum na chuta non bangke la korjang tum bang ingti biri khai hoi ronik bom lo jo don mali tum. An ke pon pode ya don mali tum ho apo ek tum pen jo. Don mali tum yo arong asar hem chan non ni tum an ke pon iklo jo non red long an mali iklo yo. Pakalo langsung kalau. Iswa. Olah lo nang orang ini. Bang yo, basta be bom lo. An bang situ gede yang di bom.